Oke, assalamualaikum, halo sobat. Di video kali ini kita akan membuat tulisan dengan efek suara mengetik di aplikasi KineMaster. Oke, kita langsung saja ke tutorialnya. Kita buka aplikasi KineMaster. Nah, setelah itu kita akan membuat proyek baru. Kita klik di sini di tengah plus, tanda plus. Nah, setelah itu kita pilih aspek rasio 16:9. Nah, di sini kita bisa memakai foto maupun video sebagai latar belakang dari tulisan mengetiknya. Tapi kita akan memakai latar yang sudah disediakan di dalam aplikasi KineMaster. Klik latar, admin pakai latar hitam. Oke, checklist. Nah, sekarang kita perpanjang durasi dari latarnya. Kita pakai 10 detik centang. Nah, setelah itu kita akan memasukkan teks. Caranya klik lapisan, klik teks. Nah, oke. Dan juga kita bisa merubah fontnya ya. Klik A di sini. Kita pakai font yang ini, Roboto Black. Nah, setelah itu kita akan perpanjang dulu, sesuaikan dengan latar background warna hitam. Oke, kita checklist. Kita coba putar. Nah, sekarang belum ada efeknya ya. Kita akan menambahkan animasi pada teksnya dulu. Caranya kita klik teks ini, pastikan klik di sini. Nah, sekarang kita klik animasi masuk. Kita geser ke bawah. Nah, pilih huruf demi huruf. Nah, checklist dulu. Nah, sekarang kita masukkan audionya ya. Audio efek suara mengetik. Kita akan menambahkan audio yang ini ya. Caranya klik plus di sini. Klik checklist. Nah, untuk audionya dengan efek suara mengetiknya, teman-teman bisa download. Caranya cari di YouTube ya. Di YouTube. Efek suara mengetik. Dan untuk tutorial cara download video YouTube di HP Android, admin akan taruhkan ya. Admin taruhkan link tutorialnya di deskripsi video ini ya, tutorial ini. Dan juga cara merubah video ke audio sudah admin taruhkan di deskripsi video. Oke, kita langsung kembali ke tutorialnya. Nah, coba kita putar. Nah, kita akan setting ya, atur animasinya, klik tulisannya, pilih animasi masuk. Nah, kita geser, sesuaikan, checklist lagi, kita sesuaikan. Nah, kita ulang. Nah, kita hapus teksnya di sini. Klik teksnya, klik gunting, pangkas ke kanan, playhead ya. Nah, ini juga sama. Di sini juga sama. Pangkas bagi. Nah, terus kita simpan di sini. Klik ekspor. Ekspor. Nah, kita coba putar di galeri. Sudah tersimpan di galeri. Oke, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.